Үөһээ үскэннээх үрдүк мэҥийэ халлаан үөтүүлээх үрдүттүгэр үөскээбит улуутуйар улуу тойон оҕонньор уораан-аараан хотун куохтуйа 239 биистэрэ ол-бу биин уо диэн арҕааттан тэйииннээх айыы-хаан аймахтарыгар үөрбэчэҕаан тылларыгар үһүйээн буолан үөтүллэ илигинэ. Дьуусханнаах дьулуо маҥан халлаан дьураатыттан тутуллубута биллибэт үс күөгэйэр күлүм күлүүттэн үктэллэнэн үөскээбитэ көстүбэт. Көй саҕа салгыннанан көтөҕүллэн көтөр кыната көтүтэрэ көстүбэт. Эйгийэр иэччэҕэ эргитэрэ биллибэт энэлгэннээх тойуктаах ынчыктаах ырыалаах. Улаҕата көстүбэт уҥуоргута биллибэт уорааннаах уорҕайдаах улуу байҕал уҥахтаах оруоллаах уулаах ооллоох одун байҕал огдолуйбат олбохтоох орто туруу дьаҕыл дойду диэн оҥоһуллубута эбитэ үһү. Былыргы былдьаһыктаах дьылым быралайа бырама мындаатыгар урукку охсуһуулаах дьылым уларыйар улаҕа өттүгэр алдьархайдаах ааспыт дьылым анаарыйар анараа таһаатыгар орто туруу дойду 35 биис ууһа ол булуус диэн иҥнинэн сирэйдээххэ иичээх аттаахха икки атахтаахха иһиллэ илигинэ Алдьархайдаах аллараа дойду арбаҕын мүрүбүтүнэн үөскээбит атара бэйэлээх арбыйа тиистээх аатырар арахсан дуолайаҕытын уустара атаҕытын кэппитинэн төрөөбүт ааттаах алабуура эмээхсин удьуордара 36 биис ууһа олбу бииһин ууһа диэн көхсүттэн тэһииннээх көрүбүччү харахтаах күн айыы улууһугар аат ааттанан ахтылла илигинэ.